Je voudrais commencer par saluer tous les participants et remercier les personnes qui m'ont invité. Öncelikle tüm katılımcılara hoş geldiniz demek istiyorum ve beni buraya davet eden kişilere teşekkürlerimi sunuyorum. Je voudrais vous remercier d'être venus si nombreux. Bu kadar kalabalık bir şekilde bu konferansa katıldığınız için sizlere teşekkür ederim. Ce que je reçois comme une marque d'amitié de votre part. Ben bunu sizin dostluğunuzun bir ifadesi olarak kabul ediyorum, buradaki bu kalabalık mevcudiyetinizi. Mais votre affluence représente un défi technique car il n'y a pas assez d'appareils pour la traduction. Bu kalabalık katılım teknik bir probleme de sebebiyet verdi. Yeterince kulaklık yok, bu yüzden biraz sıkıntı çekiyoruz. Nous avons dû nous résoudre à faire de la traduction phrase après phrase. Dolayısıyla ardıl tercüme kullanmak zorunda kaldık. Ce qui va raccourcir ma conférence de la moitié à peu près. Bunun bir sonucu olarak da benim yapacağım sunuş yaklaşık yarıya indi diyebilirim, kısaldı. Je voudrais commencer par une petite histoire. Size küçük bir hikaye anlatarak başlamak istiyorum. Il y a 2 ans environ, j'ai été sollicité par un président-directeur général d'une grosse entreprise japonaise. Yaklaşık 2 yıl önce büyük bir Japon şirketinin genel müdürü benimle irtibata geçti. Ce président-directeur général me dit « Je suis disposé à mettre 19 millions d'euros à la disposition de votre bibliothèque. » Bu CEO bana kütüphanemize 19 milyon avroluk bir bütçe tahsis edileceğini söyledi. Ce qui, pour notre budget modeste, représentait une générosité extraordinaire. Bizim çok küçük bir bütçemiz var. Bu bütçeyle karşılaştırdığımızda son derece ciddi bir destek söz konusuydu. À la condition, me dit-il, que vous utilisiez tout cet argent pour acheter des scanners de manière à numériser les manuscrits anciens que vous avez à la bibliothèque. Ama şöyle de bir şart koşmuştu. Bu desteği size sunarım ancak bu meblağın tümünü scanner satın almaya harcayacaksınız ve mevcut el yazmalarının hepsini dijital formata getireceksiniz. Je l'ai donc invité à faire un repas dans un bon restaurant de Rome, un très bon repas parce que la cuisine italienne est souvent très bonne. Ben kendisini Roma'nın çok güzel bir restoranına davet ettim, yemeğe davet ettim. Roma'daki yemekler çok güzeldir. Et à la fin du repas, à cause de la qualité de la nourriture et surtout des boissons, nous nous sommes fait des confidences. Yemeğin sonunda hem yemeğin güzelliğinin etkisiyle hem de içeceklerin güzelliğinin etkisiyle birbirimizle bazı sırlar paylaştık. İçimizi açtık. Je lui ai demandé pourquoi êtes-vous si généreux envers la bibliothèque. Bize ve kütüphaneye karşı neden bu kadar cömertsiniz diye sordum kendisine. Et il me répondit, ce n'est pas pour des raisons religieuses, je ne suis pas chrétien, il n'y a personne de chrétien parmi les 48 000 ouvriers. Bu kesinlikle dini nedenlerle, dini gerekçelerle ortaya çıkmış bir cömertlik değil. Ben Hristiyan değilim ve 48 bin çalışanım arasında da hiçbir Hristiyan yoktur. Mais chaque année, notre entreprise consacre une partie de son budget à des œuvres humanitaires. Ama her yıl şirketimiz bütçesinin bir kısmını insani faaliyetlere, etkinliklere ayırıyor. Nous avons pensé que la bibliothèque du Vatican était une bibliothèque au service de l'humanité. Vatikan Kütüphanesi'nin insanlığın hizmetinde bir kütüphane olduğunu düşündük. Et voilà pourquoi nous voulons aider l'humanité à travers la bibliothèque du Vatican. Ve biz de insanlığa bu kütüphane
aracılığıyla, Vatikan Kütüphanesi aracılığıyla yardım etmek, destek olmak istedi. Et quelques mois auparavant, le pape Benoît XVI m'avait nommé à la tête de la bibliothèque et des archives, et il m'avait dit ceci. Bu görüşmeden birkaç ay öncesinde Papa 16. Benoît beni kütüphanenin başı olarak atamıştı. Je vous confie les trésors de l'Église. Ve bana şöyle söylemişti, ben size kilisenin hazinelerini teslim ediyorum. Mais ces trésors ne sont pas seulement pour l'Église, ils sont pour l'humanité entière. Ama bu hazine yalnızca kiliseye ait bir hazine değil. Bu hazine tüm insanlığın hazinesi. Je voudrais donc distinguer deux parties. Première partie, des secrets ouverts à tous. İki bölümü olacak. Konuşmamın birinci bölüm herkese açık sırlar ismini taşıyor. Depuis les origines, le christianisme a manifesté un intérêt très vif pour les écrits. Hristiyanlık en başından itibaren yazılı kaynaklara çok büyük bir önem verdi. Il s'agissait de raconter les actes et les paroles du fondateur du christianisme, Jésus de Nazareth. Hristiyanlığın kurucusunun, İsa'nın eylemlerini ve sözlerini aktarmak söz konusuydu burada olan. Ainsi sont nés ce que nous appelons les évangiles. Ve böylece evangeller ortaya çıktı. Mais il s'agissait aussi de raconter l'histoire des premières communautés chrétiennes. Ama aynı zamanda ilk Hristiyan topluluklarının tarihini anlatmak da önemliydi. Et donc, les papes prirent l'habitude de garder dans un meuble de cette taille-là, à peu près, Dolayısıyla papalar şurada gördüğünüz mobilya boyutlarında bir mobilya içerisinde les documents historiques les plus importants. en önemli tarihi belgeleri muhafaza etme alışkanlığına edindiler. C'est-à-dire les récits des martyrs, les codes liturgiques, les donations faites à l'Église, les relations de pays à pays. Örneğin şehitlerle ilgili anlatılar, ülkeler arası ilişkilerdeki yazışmalar ve diğer önemli belgeleri bu mobilya içerisinde muhafaza ettiler. Ce meuble s'appelait en latin scrignon, Bu mobilyanın adı Latince'de scrignon'du qu'on a traduit par secret. ve biz bunu sır olarak tercüme ettik bu kelimeyi. Pendant les 3 premiers siècles de son existence, l'Église a été soumise à des persécutions, souvent terribles. İlk dönemlerinde, ilk 3 asır boyunca kilise çok ciddi zulüm tehdidi altında oldu, zulüm gördü. Ces persécutions visaient à faire disparaître les personnes des chrétiens, mais aussi à faire disparaître les écrits des chrétiens. Bu zulmün amacı hem Hristiyanları yok etmek hem de Hristiyanların yazılı kaynaklarını yok etmekti. Donc chaque vague de persécution a détruit les écrits primitifs. Ve her zulüm dalgasıyla belli bu ilk yazılı metinler ortadan kayboldu. Et ceci illustre une permanence tragique de l'histoire de l'humanité. Quand on veut toucher un peuple, on touche à sa mémoire, on brûle ses écrits afin que son identité disparaisse. Bu tarihine baktığınızda, insanlık tarihine baktığınızda daima karşınıza çıkan bir şey. Bir topluluğu, bir halkı yok etmek istediğimizde onun yazılarını, yazdıklarını da yok ediyoruz. Nous avons les premiers écrits que nous possédons sont donc postérieurs au IIIe siècle.
Dolayısıyla elimizdeki mevcut yazılı kaynakların en eskileri 3. asırdan itibaren yazılmış olan kaynaklar. Ces écrits se trouvaient, les écrits ultérieurs, donc se trouvent dispersés dans plusieurs endroits, notamment la maison du pape, le Latran, la basilique Saint-Pierre, que l'on voit ici, et un château fort à côté de la basilique, le château Saint-Ange. Bu 3. asır öncesinden kalan yazılı belgeler de belirli bölgelerde, belirli yerlere dağılmış durumda. Bunlardan birisi Papa'nın evi, ikincisi Saint-Pierre Bazilikası, üçüncüsü de burada Bazilika'nın yanında bulunan bir şato var, orada bir kısmı mevcut. Les archives que nous connaissons aujourd'hui sont donc le regroupement des archives dispersées, et ce regroupement s'effectue au début du XVIIe siècle. Şu anda elimizdeki arşivler dağılmış durumda olan bu arşivlerin bir araya getirilmiş, toplanmış bir hali ve bu işlem tam 17. yüzyılda yapılıyor. Bu toplama ve bir araya getirme işlemi. Et ces archives s'appellent archives secrètes. Ve biz bu arşivlere gizli arşivler adını veriyoruz. Alors le mot secret a fait fantasmer plusieurs écrivains. Bu gizli kelimesi birçok yazara farklı şeyler düşündürdü. On a eu des écrivains comme Dan Brown, Mesela Dan Brown isimli yazar, qui a gagné beaucoup d'argent avec un roman, bir romanla çok fazla para kazandı. alors qu'il n'est jamais venu dans les archives. Oysa ki kendisi hiçbir zaman arşivlere uğramamıştı bile. Et qui imagine que l'Église détient des secrets planétaires qu'elle veut dissimuler à tout le monde, des secrets qui seraient terribles pour l'histoire de l'Église et l'histoire de l'humanité. Ve bu yazar sanki gezegenle ilgili çok büyük sırlara sahip olduğunu düşünüyor kilisenin ve bu sırların saklandığını düşünüyor kendisi. Alors, secret veut dire tout simplement à la disposition du pape. Aslında buradaki gizli kelimesi yalnızca şunu ifade ediyor, Papa'nın erişebildiği belgeler demek aslında. La conservation des archives est une opération technique délicate. Arşivin muhafaza edilmesi çok ince, teknik bir işlem, bir çalışma aslında. Nous avons la fragilité du support, surtout lorsqu'il s'agit de papyrus. Kullanılan malzemeler, elimizdeki malzemeler çok hassas malzemeler. Nous avons les voyages des papes qui prennent chaque fois les archives et plusieurs se sont perdus. Papalar ziyaretleri esnasında arşivleri bir yerden bir yere götürebildiler ve bu seyahatler sırasında bir kısmı kaybolabilmiş arşivleri. Nous avons les révoltes et les guerres. Ayrıca ayaklanmalar ve savaşlar da var. Un gros traumatisme, je suis obligé de le confesser, est dû à des Français. Şunu itiraf etmeliyim, çok büyük zararlardan birisi Fransızlar tarafından verilmiş arşivlere. Lorsque Napoléon occupa Rome, Napolyon Roma'yı işgal ettiğinde il prit toutes les archives du Vatican pour les emporter à Paris. Vatikan'ın bütün arşivlerini alıp onları Paris'e götürmüş. Jusqu'à ce que, après Napoléon, le Congrès de Vienne exige le rapatriement de ces archives à Rome, le retour. Napolyon'dan sonra bu arşivlerin tekrar Roma'ya geri getirilmesi talep edilmiş ve bu. On imagine les charrettes qui traversent la montagne, qui sont exposées à la chaleur, qui versent dans des rivières.
Düşünün bu atlı arabalar üzerinde arşivler üst üste koyulmuş, güneş ışığına ve ısısına işte maruz kalıyorlar, derelerden geçiliyor, dağların üzerinden aşılıyor. Il y avait là la plus riche collection de médailles du monde. Burada bu arşiv içerisinde dünyanın en zengin madalyon koleksiyonlarından birisi vardı mesela. Sont revenues les médailles de bronze, Bronz madalyalar geldi, geri döndü Roma'ya. quelques-unes en argent, Bazı gümüş madalyalar da geri dönebildi. mais aucune en or. Ama altın madalyonların hiçbiri geri dönmedi. Et le gouvernement français a été incapable d'expliquer où étaient passées ces médailles en or. Ve Fransız hükümeti de bu altın madalyaların nereye gittiğini açıklayamadı. Aujourd'hui, nous pouvons dire, malgré cela, malgré l'histoire, que les archives du Vatican sont les plus riches du monde. Bu geçmişe rağmen, bu tarihe rağmen bugün Vatikan arşivinin dünyanın en zengin arşivi olduğunu söyleyebiliriz. Nous avons 87 kilomètres de rayonnage. 87 kilometre boyunca uzanan kitap reyonlarımız var. Ce qui représente des millions et des millions de documents. Bu da milyonlarca belge demek. Nous avons des salles entières dans lesquelles se trouvent des archives anciennes qui n'ont pas été cataloguées encore. Henüz katalog haline getirilmemiş belgelerden oluşan büyük salonlar var. Büyük salonlar dolusu belge var. Si donc il y avait parmi vous des jeunes gens à vocation d'archivistes qui veulent nous aider à cataloguer, je serai très heureux de les accueillir. Aranızda arşivcilikle ilgilenen genç arkadaşlar varsa ve bize destek olmak isterlerse bu katalogları oluşturmak için ben çok memnun olurum bu destekten. On imagine, de par le nombre, que nous rencontrons un problème technique qui est celui de l'espace. Bu sayıları göz önüne aldığımızda tabii ki de teknik başka bir problem daha var karşımıza çıkan, o da mekan problemi. Nous avons un palais qui a 8 étages. 8 katlı bir sarayımız var, saray 8 katlı. 8 étages, c'était insuffisant, on a commencé par creuser. 8 kat bizler için yeterli olmadı, biz de bodrum katlarına doğru kazmaya başladık. On a creusé 3 étages sous-sol, en sous-sol. 3 kat yer altında yaptık. Mais les architectes du Vatican nous ont dit ne creusez pas davantage, ça va mettre en péril la basilique de Saint-Pierre. Ama Vatikan'ın mimarları bize daha fazla kazmayın yerin altına doğru. Çünkü eğer kazarsanız bu bazilikayı sarsacaksınız, onun sabitliğini tehlikeye atacaksınız dediler. Et il serait dommage que le souci de la conservation des archives produise l'effondrement de la basilique. Yani arşivleri muhafaza edelim derken bazilikayı yıkarsak bu herhalde iyi olmaz. Mais nous avons construit sous terre un bunker dans lequel se trouvent les documents les plus précieux. Et en principe, ce bunker pourrait résister à des explosions atomiques. Biz de şöyle bir şey yaptık, yerin altında bir bunker oluşturduk ve burada en kıymetli belgeleri muhafaza ediyoruz ve bir atom bombasına karşı bile belgeleri koruyabilecek düzeyde bir korunak, bir sığınak burası. Mais je ne souhaiterais pas vérifier que ce bunker pratiquement résiste à des explosions atomiques. Ama gerçekten atom bombasına dayanır mı, dayanmaz mı bunu hiç denemeye niyetinde yok. On me demande quelquefois quels sont les documents les plus extraordinaires. Bana en muhteşem belgelerin hangileri olduğunu soruyorlar sıklıkla. Je suis toujours très embarrassé pour répondre. Hep çok zor cevap veriyorum bu soruya. Nous avons par exemple un diplôme d'un empereur
allemand au tome 1er 862, qui est écrit en or sur un parchemin pourpre. Mesela bir Alman imparatorluğun diploması var elimizde. 862 yılından kalma altın harflerle yazılmış bir belge. Nous avons une lettre du Grand Khan des Mongols de 1246. 1246 yılından kalma Moğolistan'dan gelen bir belge var. Moğol belgelerinden var. Nous avons un document qui porte les signatures et les sceaux de tous les parlementaires anglais qui demandent au pape d'annuler le mariage du roi Henri VIII. 8. Kral 8. Henry'nin evliliğini yani boşanmasına şöyle söyleyeyim. Bütün İngiltere parlamenterlerinin imzası ve mülkü bulunan 8. Henry'nin evliliğinin iptalini talep eden Papa'dan parlamenterlerin talep ettiği bir belge var. Nous avons une magnifique lettre écrite sur soie par l'impératrice chinoise Hélène au milieu du XVIIe siècle. 17. yüzyıl ortasından kalma Çin İmparatoriçesi Helen'in bir mektubu var ve bu mektup İpek üzerine yazılmış bir mektup. Nous avons des documents relatifs à l'indépendance des États-Unis et relatifs à l'indépendance des premières nations latino-américaines. İlk Latin Amerika devletleri ve Amerika Birleşik Devletleri'nin bağımsızlığı ile ilgili belgeler var elimizde. Les archives représentent la mémoire historique. Arşivler tarihsel hafızadır, tarihi hafızadır. Puisque elles contiennent les documents qui jalonnent l'histoire de l'Église, mais aussi l'histoire d'une bonne partie de l'humanité. Çünkü bu arşivler içerisinde hem kilisenin tarihini yansıtan ama bir taraftan da tüm insanlığın tarihini yansıtan belgeler vardır. Je rappelle ce que me disait Benoît XVI quand il m'a nommé. Ces trésors sont dans l'Église, mais ils ne sont pas que pour l'Église. Il faut en faire bénéficier l'humanité. Papa 16. Benoît beni bu kütüphanenin ve arşivin başına atadığında bana söylediği şeyi burada tekrar hatırlatmak istiyorum. Bu belgeler kilisenindir ama sadece kilisenin değildir. Voilà pourquoi en 1881, le pape Léon XIII décida d'ouvrir les archives aux chercheurs du monde entier. İşte tam da bu sebeple 1881'de Papa 13. Leon arşivleri dünyanın bütün araştırmacılarına, akademisyenlerine açmaya karar verdi. J'ai entendu la question qui était posée, je précise, les archives du Vatican sont ouvertes aux chercheurs du monde entier, quelle que soit leur culture, quelle que soit leur conviction, quelle que soit leur religion. Bana sorduğunuz soruyu duydum, işittim. Vatikan arşivleri ve kütüphanesi dünyanın bütün araştırmacılarına, dini, inancı, kültürü, her ne olursa olsun bütün araştırmacılara açıktır. Il faut simplement deux conditions. Yalnızca iki şart var. Avoir un doctorat scientifique. Doktoranızın olması gerekiyor, tezinizi tamamlamış olmanız gerekiyor. Et présenter une recommandation par une autorité académique. Ve de akademik bir kurumun sizi önermesi, sizin için bir referans mektubu sunması gerekiyor. L'année dernière, les archives ont reçu 1200 chercheurs venant de 50 pays. Geçen sene arşivleri 50 farklı ülkeden gelen 1200 araştırmacı ziyaret etti, inceledi. Je dis volontiers dans cette assistance que jusqu'à présent, il n'y a pas eu beaucoup de chercheurs turcs et que je souhaiterais que ma venue soit l'occasion pour davantage de chercheurs de venir travailler chez nous et avec nous.
Şimdiye kadar çok fazla Türkiye'li araştırmacı gelmedi arşivlerimize ama umut ediyorum ki benim bu ziyaretimle daha fazla araştırmacı gelip Vatikan arşivlerinde çalışır. Deuxième partie, après avoir parlé des archives, nous allons parler de la bibliothèque. Arşivlerden bahsettikten sonra şimdi de kütüphaneden bahsetmek istiyorum. Les archives, c'est la mémoire historique, les événements. La bibliothèque, c'est la mémoire culturelle. Arşivler söz konusu olduğunda bahsettiğimiz şey hafıza, tarihi olaylar. Kütüphaneden bahsettiğimizde de daha çok kültür öne çıkıyor. Notre bibliothèque est ouverte à tous les groupes qui le souhaitent, une fois par semaine. Kütüphanemiz isteyen tüm gruplara haftada bir gün açıktır. Et je serais heureux d'accueillir des groupes turcs qui viendraient, par curiosité culturelle, nous rendre visite. Ben de Türkiye'den gelecek grupları merak ettikleri için Türkiye'den gelip kütüphaneyi ziyaret etmek isteyecek olan grupları ağırlamaktan memnuniyet duyarım. Je les conduirai dans une salle magnifique qu'on appelle la salle Sixtine. Sixtine. Non, non, Ben bu grupları Sixtine salonuna götürmek isterim. C'est la plus grande salle peinte à fresque de tout Rome, à l'exception des églises. Bu salon Roma'nın içinde fresklerin olduğu en büyük salonlarından birisi. Sur la gauche se trouvent représentées les grandes bibliothèques de l'humanité. Les Hébreux, Jérusalem, Babylone, Alexandrie, etc., jusqu'à la représentation de la Bibliothèque du Vatican. Bu salonun sol tarafında dünyanın en büyük kütüphanelerini görüyoruz. Kudüs, İskenderiye, Babilon, Vatikan'a kadar geliyor böyle. Avec cette idée que la Bibliothèque du Vatican recueille l'effort de toutes les bibliothèques qui ont précédé. Burada aktarılmaya çalışılan fikir şu, Vatikan kendisinden önce gelen bütün bu kütüphaneleri içine alarak, kapsayarak ilerliyor. Sur la droite se trouvent représentés les grands conciles écuméniques, en particulier celui de Constantinople. Sağda ise İstanbul ekümeni Ces représentations se font face et communiquent entre elles par les piliers du centre sur lesquels sont représentés les inventeurs des alphabets. Bu iki sağda ve solda duran freskler, imgeler, ortada bulunan, salonun ortasında bulunan ayaklarla birbiriyle iletişim haline geçiyor, iletişime giriyor ve bu ortadaki ayaklar üzerinde de les créateurs des alphabets. Alfabeleri oluşturanların imgeleri var. Cette idée que la raison humaine, pour progresser, la foi religieuse, pour progresser, ont besoin d'un dialogue entre elles. İnsan aklının ve inancın gelişebilmesi için ayrı ayrı kendi aralarında diyalog kurmaya ihtiyaçları var. Et le dialogue est possible par la langue, par l'échange des langues. Ve bu diyalog dillerle, diller arası iletişimle mümkün. La bibliothèque actuelle naît aux environs de 1450. Şu anki mevcut kütüphane 1450 yılında yaklaşık olarak kurulmuş. À cette époque-là arrive sur le siège de Pierre
un humaniste, c'est un des premiers humanistes de l'histoire de l'humanité, qui s'appelle Parentuccelli. Bu dönemde Parentuccelli isimli yani tarihin ilk humanistlerinden diyebileceğimiz bir figür kişi ortaya çıkıyor. Et il avait créé auparavant à Florence la première bibliothèque au sens moderne du terme. Bu zat Floransa'da ilk modern kütüphaneyi daha önce kurmuştu. Une fois nommé pape, il décide de faire au palais des papes une magnifique bibliothèque. Papa olduktan sonra da Papalık Sarayı'nda çok ihtişamlı bir kütüphane kurmaya karar veriyor. Il envoie donc ses émissaires en Occident et en Orient. Bu amaçla temsilcilerini, görevlendirdiği kişileri doğuya ve batıya gönderiyor. Pour acquérir ce qui représente le mieux, le plus beau du génie humain. Bu gönderdiği temsilcilerin, görevlilerin amacı doğuda ve batıda insan aklının, insanlığın en iyi olanını, insanlıkta en iyi, en güzel olan şeyi alıp geri getirmeleri. Voilà pourquoi la bibliothèque du Vatican, de par la volonté de son fondateur, est une bibliothèque humaniste. Bu nedenle Vatikan'daki kütüphane hümanist bir kütüphane. Çünkü kurucusunun amacı ve öngörüsü bu. Elle est humaniste parce que dès le début, elle a voulu être ouverte à tous les chercheurs du monde entier. Hümanist çünkü en başından itibaren dünyanın bütün araştırmacılarına kapılarını açtığını. Elle est humaniste à cause de son contenu, car il y a bien sûr des ouvrages de théologie, de philosophie, de droit canon, mais les ouvrages les plus importants sont la médecine, l'astronomie, les mathématiques, les sciences, l'histoire et la géographie. Aynı zamanda bu kütüphane içeriği nedeniyle de hümanist bir kütüphane. Tabii ki de teoloji, felsefe, din hukuku gibi farklı bilim dallarıyla ilgili belgeler var, kitaplar var. Ama daha da önemlisi tıp, astronomi, matematik, bilim, coğrafya, tarih gibi alanlarla ilgili, bilim alanlarıyla ilgili belgeler, kitaplar var. Ce n'est pas la plus grande bibliothèque du monde. Paris, Londres, Washington sont plus importantes. Tabii ki de dünyanın en büyük kütüphanesi değil, Paris, Londra, Washington kütüphaneleri çok daha büyük Vatikan kütüphanesinden. Mais c'est une des plus riches, peut-être la plus riche, pour les manuscrits anciens. Ama el yazmaları açısından baktığımızda en zengin kütüphane. Nous avons autour de 80 000 manuscrits anciens. Yaklaşık 80.000 eski el yazması var. Et à peu près un peu plus de 900 incunables. 900 kadar da kitap örnekleri var. Les acquisitions continuent à se faire à travers l'histoire et nous faisons des découvertes de manière très régulière. Kütüphanenin tarihi boyunca yeni alımlar yapılmaya devam etti ve biz her gün yeni bir şey keşfediyoruz. C'est ainsi que nous avons reçu, il y a 10 ans à peine, des fragments les plus anciens de l'Évangile autour de 200, de l'an 200. Yaklaşık 10 yıl önce Evangel'in 200. senesinde yazılmış olan Evangel'in bazı parçalarına ulaştık. Nous avons découvert le livre 6 de la République de Cicéron.
Cicero'nun 6. kitabını bulduk. La République de Cicéron. L'auteur Cicéron. Cicero'nun 6. Cumhuriyet. Et nous avons l'unique manuscrit de l'éthique de Spinoza. Ve Spinoza'nın tek etik ahlak isimli eserinin tek el yazma örneği de bizde. Donc au début ont été créés deux fonds, latin et grec. İlk başta iki ayrı bölüm vardı. Latince belgeler ve Yunanca belgeler. Un peu plus tard, un fond hébreu. Daha sonra İbranice kitapların, belgelerin bulunduğu ayrı bir bölüm oluşturuldu. Et au début du XVIe siècle, un fond arabe qui est l'un des plus anciens du monde. Ve 16. yüzyılın başında Arapça bir bölüm oluşturduk. Bu da dünyadaki en zengin Arapça kaynaklardan birisi. J'ai trouvé chez une femme, Brigitte de Suède, une phrase magnifique qui est pour moi la meilleure définition du livre. Ben burada bir kadının, Brigitte Suède'in bir cümlesini size aktarmak istiyorum. Kitabı tanımlıyor, kitabın ne olduğunu tanımlıyor bu cümlede. Elle dit, un livre est comme un jardin que l'on peut mettre dans sa poche. Kitap cebimize koyabileceğimiz bir bahçe gibidir diyor. On me demande souvent quel est l'avenir du livre. Bana sıklıkla kitabın geleceği nasıl olacak diye soruyorlar. Est-ce que l'informatique va faire disparaître les livres au profit de supports d'informatique? Acaba bu bilişim, bilgisayarlar kitabın yok olmasına mı neden olacak ve daha fazla bilişim teknolojilerinin kullanıldığı yöntemler mi ortaya çıkacak? On peut en effet se poser la question, quand je suis allé à Séoul, dans le métro, il n'y avait aucun journal, aucun livre. Tous les gens, surtout les plus jeunes, étaient absorbés par leur iPad ou leur portable. Seul'e gittiğimde metroya bindim. Metroda neredeyse hiç gazete kitap yoktu kimsenin elinde. Özellikle gençler iPad'leriyle, işte bu diğer elektronik telefonlarıyla. En revanche, à Paris, si vous allez dans le métro de Paris, et j'y étais la semaine dernière, ama Paris metrosuna bakarsanız, ben geçen hafta Paris'teydim. Et on trouve beaucoup de gens qui lisent le journal, Birçok kişi gazetesini okuyor, qui lisent des romans, romanlarını okuyorlar. sur les supports de papier, comme je le fais en ce moment. Bu kağıda basılı romanlar, benim şu anda yaptığım gibi. Voici quelle est mon opinion. La numérisation est indispensable pour la meilleure conservation des écrits. Dijitalleşme, yazıların daha iyi bir şekilde muhafaza edilebilmesi için hayati önem taşıyor. Et je remercie l'entreprise japonaise qui a été si généreuse pour nous permettre d'acheter les scanners. Bize son derece cömert bir şekilde destek olarak scannerları satın almamızı sağlayan Japon şirketine de buradan tekrar teşekkür etmek istiyorum. Nous avons depuis 10 ans commencé à numériser nos manuscrits anciens et chaque fois qu'un manuscrit est numérisé, il est mis online de manière gratuite. Son 10 yıldır biz kendi elimizdeki yazılı metinleri dijitalleştirmeye başladık. Hatta bir kısmı artık çevrim içi internet üzerinden erişilebilir durumda. Ce qui est une autre manière de travailler avec notre bibliothèque. Vous pouvez rester chez vous et par Internet avoir accès à tout ce que nous avons numérisé, c'est-à-dire à peu près 8500 manuscrits anciens. Bu da başka bir yöntem tabii. Evinizden doğru bizim kütüphanemizi inceleyebilirsiniz. Buradaki kaynaklara erişebilirsiniz internet üzerinden. Çünkü dijital formatta internet üzerinde bulunuyorlar. Yaklaşık 8500 eski el yazısı mevcut internette. Mais je reste persuadé que le livre de papier reste indispensable.
Ama ben basılı kitapların hala zaruri olduğunu düşünüyorum. Il a une odeur, une couleur, une texture, une place dans la bibliothèque qui fait de lui un ami dans ma vie. Bu kitapların bir kokusu, bir dokusu, bir görüntüsü var ve benim için hala çok önemliler ve kütüphanede de önemli yerleri var kitapların. J'ai trouvé dans un roman espagnol une phrase magnifique sur le livre, je me permets de la lire. Bir İspanyol romanında kitaplarla ilgili harika bir cümleyle karşılaştık. Onu size okumak istiyorum. Chaque livre a une âme, Her kitabın bir ruhu vardır. ou même plus qu'une âme. Il a l'âme de celui qui a écrit, Hatta birden fazla ruhu vardır. Mais Hem onu yazanın ruhuna sahiptir, mais aussi l'âme de ceux qui lisent le livre. hem de onu okuyanların ruhlarına sahiptir. Et chaque fois que quelqu'un lit un livre, il ajoute son âme aux âmes qui ont précédé. Ve o kitabı her yeni bir kişi okuduğunda daha önceki ruhlara, kitabın daha önceki okuyanlarının ruhlarına kendi ruhunu da ekler. Voilà pourquoi une bibliothèque, c'est l'âme de l'humanité. İşte bu nedenle bir kütüphane insanlığın ruhu. J'arrive à ma conclusion, je voudrais tirer une sonnette d'alarme. Sonuç bölümüne gelirken bir ikazda bulunmak istiyorum. Sous la pression des lois du marché, nous avons tendance dans nos écoles de plus en plus à remplacer les matières de mémoire par des matières de compétences techniques et scientifiques. Bu serbest pazar kuralları nedeniyle gitgide okullarda biz hafızayla ilgili çalışmalar yapmak yerine daha çok teknik, bilimsel şeylerle ilgili çalışmalar yapıyoruz. C'est ainsi que les cours d'histoire, les cours de philosophie deviennent de plus en plus réduits. Mesela tarih, felsefe dersleri gittikçe küçülüyor, müfredatlar daralıyor. Au profit de matières qui permettent aux élèves, une fois qu'ils ont terminé leurs études, d'être des agents immédiats du marché. Bunların yerine okuldan mezun olur olmaz öğrencilerin pazarda doğrudan etkin çalışanlar olarak iş görebilmelerini sağlayacak yetkinlikler onlara kazandırmaya çalışıyor. Le danger est celui de perdre sa mémoire. Buradaki tehlike hafızamızı kaybetmemiz, hafızamızı yitirmemiz. Celui qui perd sa mémoire est amnésique. Hafızasını yitiren amnezik olur. Il ne sait plus qui il est et il ne sait plus où il va. Kim olduğunu bilmez, nereye gittiğini de bilmez. C'est vrai pour les personnes, nous le voyons avec les personnes âgées qui ont la maladie d'Alzheimer, Bu kişiler için, bireyler için doğrudur. Mesela Alzheimer hastalığı olan kişiler için böyle bir şey söz konusudur. mais c'est aussi vrai pour les sociétés et les pays et les nations. Ama bu toplumlar ve milletler için de böyledir. Uluslar için de böyledir. Celui qui oublie son passé est condamné à la répétition. Geçmişini unutan tekrara mahkumdur. Et l'anthropologue italien Giorgio Pasquale disait ceci: qui non ricorda non vive. Celui qui ne se souvient plus ne vit plus. Je vous remercie de votre attention.